Чӑваш Енре туса илнӗ апат-ҫимӗҫ Мускавра та аван сутӑнать. Раҫҫей тӗп хулинче уҫӑлнӑ черетлӗ пасарта ҫакӑ уйрӑмах сисӗнчӗ. Мускав хулинче пурӑнакансене чӑваш фермерӗсем тутлӑ та сывлӑхшӑн паха апатпа сӑйларӗҫ. Чӑваш ансамблӗн юрри-ташшине курсассӑн Мускавра пурӑнакансем вӗсемпе пӗрле ташша ямасӑр чӑтаймарӗҫ. Юрласа-ташласа тӑраннӑ хыҫҫӑн пурте Чӑваш Енрен илсе килнӗ предприятисемпе фермӑсен паха продукципе паллашма пуҫларӗҫ. Мускав правительствин членӗсем тата ыттисем аш-какай тата пыл сутакан витринӑсем патӗнче вӑхӑтлӑха чарӑнсах тӑчӗҫ. Людмила Музякова малтан Чӑваш Республикинче пурӑннӑ. Юлашки сакӑр ҫул хӗрарӑм Мускав хулинче тымар янӑ. Мускавра пурӑнатпӑр эпир чӑвашсем. Пирӗн хамӑрӑн патра кӑларнӑ продукцине, аш-какай продукцине тата ыттине те Мускавра тутанса пӑхас килет. Ҫавӑнпа та чӑваш выставки пулнине илтсессӗн эпир ҫакӑнта юлташсемпеле килсе тутанса пӑхма шутларӑмӑр. Аш-какай продукцине илтӗмӗр. Ку выставкӑна эпӗ пӗрремӗш ҫул кӑна мар килсе куратӑп. Ҫак вырӑнта Метро Семеновскинче вӑл иккӗмӗш ҫул пулса иртет. Питӗ килӗшет, яланах питӗ лайӑх апат-ҫимӗҫ илсе килеҫҫӗ Чӑваш Республикинчен. Сутаканнисем те питӗ тарават, питӗ хитре калаҫаҫ, лайӑх калаҫаҫ, ӑнлантарса параҫ. Мӗнле продукци, мӗнле ҫимӗҫрен тунине ӑнлантарса параҫ. Питӗ килӗшет. Макаровсен йӑхӗ 20 ҫул Мускава чӑваш пылне сутма турттарать. Ҫулсерен унӑн клиенчӗсем чӑтӑмсӑррӑн ҫӗнӗ продукцине кӗтеҫҫӗ. Чӑваш пылӗ Мускавра каять. Мӗншӗн тесессӗн вӑл аякра. Мӗншӗнпе унта Чӑваш Енче нефть кӑлармаҫҫӗ. Пысӑк предприятисем ҫук ун пекех. Вот. Ҫавӑнпа та чӑваш пул продукцийӗ каять лайӑхах. Хакӗ те пур. Ну, хальхи вӑхӑтра, юлашки вӑхӑтра пыл кӑна мар ӗнтӗ. Тата ытти продуктсем илме пуҫларӑмӑр. Ҫеҫке пыльци теҫҫӗ, чӑвашла мӗнле калас, перга тата тетпӗр. Тата ытти сорт пылсем. Мускавра юлашки вӑхӑтра кӑҫатӑ тӑхӑнма пуҫланӑ. Ахальлисене ҫеҫ мар, тӗрлӗ тӗслӗ те илемлӗ эрешлисене. Шӑп та лӑп ҫакӑн пек тавара Шупашкартан Раиса Удалова алӑ ӑсти илсе килнӗ. Ылтӑн алӑллӑ хӗрарӑм пӗлтернӗ тӑрӑх, хӗлле урам тӑрӑх ҫӳллӗ килеллӗ пушмаксемпе мар, кӑҫатӑсемпе ҫӳресен ура шӑммин сыпписем тек ыратмӗҫ. Мускаври пасара чӑваш фермерӗсем ылтӑн кӗр пурлӑхне илсе килнӗ. Раҫҫей тӗп хулинче паха продукцине тунсӑхласа ҫитнӗ. Ҫавӑнпа та пахча ҫимӗҫ сутакан лаптӑксем умӗнче самай ҫын пуҫтарӑннӑ. Мускаври правительство чӑваш усламҫисене хирӗҫ мар. Ҫакӑн евӗр пасарсене йӗркелеме вӗсем татах та хатӗр. Вӗсен пӗр тӗллев – Раҫҫейре ют ҫӗршывсенчен илсе килнӗ япаласем вырӑнне тӑван тӑрӑхсенче туса кӑларнӑ продукци пулмалла. Республика кӑларӑм валли Светлана Якимова, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев.